Kalembe naugite atongeria Meru ibabati kurombera thiri na urumwe Meru. Akiaria, Kalembe augite nteto iria ciithiritwe igikujirwa kauntine ya Meru ni cia aibu na kuri na ubatu thiri gucokera kenda Ameru baitirwa ngugi na twaria na mugambo jumwe. Kwina mbara uyu, tutumba kuona nandi tukire kii, antu betu bakue. Uu ni Peter Mutuma Kalembe, MCA wa au kabere wa wandi ya Rwire rwa Rera gicigoone kia Buuri, uria aciritirite ja muntu wa wendi wega na gutinda kuthiuruka nteere mwanya mwanya kaunti ya Meru, agwatanirite na acore akirumagia antu bati ucio mbathi gunku, ambiritie na Kithi ndene ya Tigania West, Ntunene na Kanuni ndene ya Igembe, Kara muntu enako, agaciana mbio. Na kuthirikiria ndiunga iji gicigoone kia Buuri, na mworoto jwa gutigira kinya baria bati uciumba na baria bainyirikite ni bagukunguira thigunku ya ntuku ya ruuju ja akari bangi bawithire. Na bamami ukoona baba bagwirua sana, ukiona at least bakomba gukanda mugate December iji tukinga mwaka, na Kristo agiciarwa nkorone cietu, bethwe inya bo bena kainya ka muthaka wao Kalembe ombite guciana gantu kidogo kare nako. Every tutagetete families 20,000 ndene ya Meru County, iria tukwenda kurera, uuni na achore bakwa, baria nkuromba bagampa. Na ti kugera mutu uju atambukanga, tukoigua tutethia antu, i pole pole uu wona twabagaira, muntu akajukia mpoka ewe, akajukia mutu jwawe, akajukia mauta jawe. Ndujiri ukwona nturite na aria Ruiri, na mpoka, sukuma, na nyanya iu cionthe ukwona tugushare nabo, guti maana bikara mundene turega gushare na antu betu. Tucemania na antu babaingi, tucemania na antu bena thina, na antu baria bongwa mheshimiwa agukai na bata mono na gutethia. Kambwire atongeria bangi ba Meru bethirwe bena kiao, bethirwe be bagutegeera mwananchi uria ukurira naaria mashinani, na aria kwagire muntu o gutonya, ethirwa agitegeerwa na ningi na kurikanwa na njira ya mwanya. Mutuma Kalembe ni kagitene karia augite mwanka twitite na mworoto jwa gusponsa aana baria bainyirikite nkuruki maturene na gutigira bonthe ni bagwita cukuru. Nuru aana baria tukwenda gutethia o aana kenda per constituency tubae full scholarship, nikenda twabaa kubarera kuria twithirwe twibarera inya kithomo, nikenda aana betu bomba gwita mbere na bomba gwita kuraja. Kwithirwa akiambiria murandi jwa kwaa aana full scholarship, akaba sponsor, akabathomithia na ikutwonia ena kiroto kinene nkuruki na gutwonia baatwi Amiru kwina aria aringienda twitia, nontu aana baria akwithirwa akithomithia, twina wirigiro bati aana ba utheri, bakaa aana ba gutegwa i mugongo jwetu jwonthe. Ni aria akari barombete atongeria mwanya mwanya baria bathurire gwita na mbere kuraithiria akari baria bainyirikite na ritho ria mwanya na gutiga mutugo jwa kubatijira, o indi riria atongeria bauritwe kugwatanira na kwambiria mwaka mweru gutina nkucanio na aibu iria ikujiri mwaka juju. Kinya twekurwe turethira ni tuwire iboya mono nontu bwa twathionko. Ibo nto tucokia nkatho. Atongeria betu nabo, ibukwona Mheshimiwa Kalembe tika eitine thaa ii, lakini nakuringithua na akeeja utethia antu baria bati wiciumba. Babu buri itine thaa ii, please, tukienda bwithira bwina nkoro ya Mheshimiwa Kalembe. Na kinya aana baa bongwa akwenda usupport nontu bwa cukuru, kuma form one babetite, ere ndi uba support. Tukaina kanya gakega ga kuumba twina maromba jamega na kurombera ngavana wetu, na kurombera MCAs, na kurombera atongeria bangi MPs bonthe, tumenye mwaka juu twitwe 2023 jwi jwa itharimo, na ibi biatuma wona twithwe twina maromba ja kuunanga mathabau, ja kuuga kaende kaende, kabati kabati, mbirwa, ng'au, na mantu jamaingi mono jaria jagutuma mbathukano ndene ya atongeria betu. Nandi turienda atongeria betu bethirwe riria mwaka jwa 2023, ndauga nsete example iria tukwenda gutethia antu betu, twabaringire kura biria tukwenda thaa iji i service delivery, tutikwenda cinema na ipindi ri bitiumba gutethia Mumiru. Nkiripotera Weru TV wikendi, mbita Mawira Kirigia.